Coronavirus mate COVID-19 avur pen ajok pirthe adangpi anseta chethangtuplo. Laso avur pen ajok penang an ongdung arat atum aphrang kedam nang atum ta dolo. Laso avur pen pini arni an abangke Assam arlo an sitame nanglitanglo. Laso avur pen penang an ongdung atum penang an katura dotanglo. Lapen laso avur pen chepajok theksi aphan pura India Prime Minister Narendra Modi pen kedamtang There niphai 25 arni pen ni 21 apharman alangli India lockdown phatpondetlo. Laso lockdown kephatpon along pini an abangke ni nerkep nangkelelo. Karbi arat keduk mate kesung keboidet kachongdat pen kecholong chot alanglitum hong kebar longledet ajok alanglitum penang an kesung dotanglo. Lapen kecholongle kejunlongle seta penang an atum ta dolo. Laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame kar kedukdet arat atum aphan sang keronpon pangchenponbomlo. Lapu anat NGO atum pen sitame kaprek kaprek havar along adon adon ahem damsi sang ahem alanglitum kethondon pangchengponlo. Pini nelitum Karbi Longri Abirta pen birta nangpale labangke West Karbi Anglong Voithalangso along lapen Diphu Matipung along sitame sang keronpon alam nelitum birta lipdunlong. Pini Jangmi niphai 1 arni an abangke India lockdown ni nerkep kechoklo. Laso ni nerkep kechok along sitame Diphu rongsopi ahithi along angton pen ingkirkling asonsi nelitum thekponlong. Lapu anat sang kechonam akhulat lapen dovai kechonam akhulat ihum humni kangpu nelitum thekponlong. Laso ajok rat kachito ing-arthai pen Diphu arongsopi along sampridang asonsi nelitum thekponlong. Coronavirus mate COVID avur pen ajok India adangpi along sitame kedamtang There niphai 25 arni pen India lockdown phatponlo. Laso lockdown phatpon pen ajok dak Diphu rongsopi angton pen sitame ladak ingkirkling asonsi theklong. Isi hini akhulat kangpu thekponlong, lake sang, sangtet kachenam adin lapen han dali kachenam adin akhulat thekponlo. Non nelitum ladak Karbi Longri Abirta pen ladak nelitum nangkehumri pen pini ke nirkep an kechok anlo. Laso nirkep kechok pen nelitum dak thekponlonglo. Railway station sitame ingkirklinglo, la hem konglong sitame ingkirklinglo lapen dak aduk kave rat atum ko-an arnivang ke ladak ko-an arat kachetong adimlo. Waifi seta pini an ke ladak ingthaidang asonsi thekponlong, sampridang asonsi thekponlong. Isi itum labang isi kecheroktok kedo la Diphu rongsopi along kecheroktok kedo lapen social distance tame alangtum maintain ponbomlo. Lake non amat ke dak Diphu rongsopi along laso avur pen nelitum kelong pu kini positive kelong pu nelitum thekponlongle. Lasi labang ke la-an sose ilitum Karbi arat asonte ilitum kecheroktok kedo nangji kenangsot, rong rup kedo atok sitame laso aphuthak alanglitum sitame awareness kedo dam pen lapen adon don alanglitum sitame laso aphuthak kechingki chethan pen laso aphuthak alanglitum koson pensi laso aphuthak kecheroktok kedo nangji. Isi ilitum chethan dam me laso abang ke iri jongsi chepholo pen iri along de laso virus api chidundetpo, laso avur chidundetpo. La-anchot kelang pe iri jongsi itum la pe iri kachingthang pen jongsi chepachoilo pute pe iri kachingthang pen ilitum laso avur pen ilitum chidundetpo. Laso lahai aphuthak sitame ilitum kaduk kave seta itum kechere kenangsot lapen isi ilitum chethan dam me ili Karbi arat kedukdet ajok laso avur jongsi kelonglo putangte ilitum chelang thekji aphan pu ke ilitum penang an sungkrung doji. Lasi la kaduk kave sitame ilitum Karbi arat do, ilitum keduk vok kedo sitame itum laso aphuthak itum cheroktok do nangji. Arnivang vas ilitum laso aphuthak pen ilitum chevangthirver nangji. Lasi pini ilitum ladak Karbi Longri Abirta pen sitame ladak nelitum havar nanghumrilo, ladak havar nanghumri dak Diphu rongsopi along nelitum theklongpo, apirthe vas nelitum sampridang asonsi theklong. Laso aphuthak non Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum laso aphuthak cheroktok kedoji lapen laso aphuthak alanglitum laso avur pen chepeloji aphan pu alanglitum ta bor-iponbomlo. Laso kebor-ipon along kaduk kave ili Karbi arat atum ta itum cherap chetudun nangji. Laso avur pen itum kechepajok kosonsi chepajok nangji ma, laso avur pen ilitum koson pensi kechepele kedo nangji ma, laso aphuthak ilitum osomar atum kebi kethi bong osomar atum aphan ilitum chethanpon nangji. Athe bong osomar atum ke laso aphuthak penang an kechinine asonsi dokhoklong. Lapen ilitum iphisar phusar atum ta laso aphuthak kosonsi kedo chepangthir nangji ma, laso aphuthak ta ilitum chethanpon chimunponbom nangji. Lapen ilitum an pen ke laso avur pen ladak Karbi Anglong along nangpavang longledetji aphan, mate laso Karbi Anglong pen itum laso chephelo, laso avur pen chephelo thekji aphan ilitum Karbi arat an do-an sitame ilitum kenak un-an pen ke ilitum hem arlo do nangji. Waifi sitame ilitum Karbi aram ke kedukdet khangjang, kecholongdet khangjang, laso aphuthak penang an atum sitame ladak Karbi arat atum ta penang an ke kesung keboi dolo. Waifi seta isi ning peningding ilitum kenangsotlo. Athe laso avur pen jongsi itum kecholongle pen chok kelelang, laso avur pen jongsi itum chepajok thekthe putangte itum angton pensi vurklong si, jongsi mandetpo. Lasi ke un-an ke ilitum ta bor-ipon nangji laso avur pen chepajok aphan. Un-an pen laso avur pen kosonsi itum chepalo thekji ma, labang itum social distance, hithi khulat kedam sitame laso ama che-maintain pon thek nangji. Hithi khulat along kedo sitame itum ebang chepapho pedet nangji. Lapen meter 1 isi ilitum khelo dovek nangji. Tangte laso avur pen ilitum un-an pen bor-iponpon nangpo, un-an pen laso bor-i pen laso avur aphan Karbi Anglong along palut longledet aphan ilitum klempon nangpo.